Hér á Blönduósi eina ullarþvottastöð landsins, Ístex. Hún tekur á móti 1000 tonnum af ull á ári og skapar 10 störf. Við ætlum að kíkja inn í einu ullarþvottastöð landsins. Við vinnum hérna frá 15. nóvember til 1. júlí og á tvöföldum vöktum, sem sagt 10 tíma vöktum. Og við erum yfirleitt búnir með þetta 1. júlí og byrjum ekkert aftur fyrir í nóvember, þannig að við gætum tekið á móti meira magni. Ég sé að mest hérna á hvítu, þetta líka misli? Já, já, hér erum við sauðalíti, svart, grátt, mórautt og svo náttúrulega mislit, mislit en annan flokk sem já, allir aðrir litir sem að flekkótt og golfsótt og botnótt og svo framvegis. Ég með 10-11 bílstjóra sem að flytja þetta frá bændunum og hingað, allstaðar á landinu. Þegar við erum að tæma sem sagt, hvern bíl og þá flokkum við þetta beint af bílum og fer þetta í þessar stíður. Síðan það náttúrulega eins og til dæmis í dag, þá sjáum við að það svart í vélónum hérna, við erum að þvo að svarta vill í dag og það bara tilvílun. En hérna, meiri hlutin af þessu náttúrulega hvítt og hérna, við förum í gegnum í raun og veru ullina. Hún metin heima á bæjunum og við förum í gegnum matið leið og ullin fer í gegnum vinnslu. Það sérst fyrsti og annar flokkur í hvítu, sérst, og alveg og líka í lambaullinni, sérst, það fyrsti og annar flokkur í henni líka. Eigum að kíkja á hvert þetta fær héðan? Já, bara endilega. Hérna nú byrjunin á sérst ferlinu. Hérna fer ullin inn í þessa vél sem að við köllum tætara 1 og ullin gróftætist í sundur og heldur svo áfram hérna og í gegnum þetta rör sem þarna. Eigum við að fara áfram í sápuna? Já, við skulum fara í sápuna. Ullin hún sogast í gegnum þetta rör hérna og lendir ofan í þessum kassa og þarna sérst að endanum þetta hjól, þarna rykskilja og það eru alls konar gildurur hérna í vestmiðunni sem að taka óhreinindin í burtu og meðal annars þetta hjól sem við köllum rykskilju. Svo þetta verkfæri hérna, þetta tætari 2 og hann gerir það sem sagt, hann slítur ullina, hún tætist í sundur í tætari 1, en tætari 2 slítur hana meira í sundur. Hann lítur hún sundur. Hér erum sem sagt orðið full tætt. Já. Og til þess að við getum, þetta svona byrjunin á vinnslunni, hún er full tætt hérna þegar hún er komin inn í þennan kassa. Já. Hún er tætt en hún er ekki orðin hrein. Nei, hún er óhrein. Akkurat. Og þessi græja, þessi tætari 1 og 2, hvaðan kom þetta upphaflega? Eru, vestmiðan öll sömul, hún er sem skal sé að hún er ensk eða bresk og er framleitt árið 1963. Já. Já. 51 ár. Já. Hún er það. Að verða 52. Já. En hún stendur fyrir sín og hún kom frá Bretlandi til Hveragerðis, er það ekki? Ég held að ég reyndar er ekki alveg viss hvort hún kom sem sagt ný þangað. Mm. Já, ég á bara rúmlega 10 ára gamla sögu hérna þessa versmiði. Mm. Þannig ég held að hún hafi komið inn í hérna til Íslands. Alla var flutt í Ístex frá Hveragerði og hingað á Blönduós. Já, árið 2004 þá sem sagt flutti í vestmiðan frá Hveragerði hérna til Blönduós og aðal ástæðan fyrir því voru frárennslismálin. En við erum með ágætis dælustöð hérna sem að gerir það verkum að frárennslismálin í þessu bæjarfélagi reyndar eru bara í ágætis málum og það náttúrulega ægilega ástæðan, stór ástæða fyrir því að þessi vestmið hafa flutt hingað. Nú erum við hérna komin að þvottavél 1 og hérna nú sem sagt ullin full tætt og er á leiðinni hérna ofan í þvottakar 1 og í þessu hérna fyrsta kari er þá bara sóti sem að hérna sem blanda sama við, eða sem svo sóta vatn, maður segir. Í kari númer 2 er sem svo sóti og svo sápa. Mm-hmm. Hvernig sápa er þetta? Þetta er nú alveg ótrúlega umhverfisvæn sápa. Hún er ekki nema svona 3 í pH gildi. Mm-hmm. Skiptir það ekki svona máli? Jú, það skiptir miklu máli. En
saman í raun og veru. Sótín náttúrulega efni sem notaður í hérna þvottarefni sem við þóum fötin okkar úr. En ég kannski gleymt að segja frá því að það í raun og veru þrjú efni sem að þrýfa ullina og það fyrsta lagi sóti, annars vegar sápan og í þriðja efni fitan úr ullinni. Þegar þessi þrjú efni koma saman, þá verður þetta svakalega flotta þvottarefni hérna. Hér sérstætt þvottakar þrjú og það bara sápa í því, engin sóti. Mm-hmm. Svo hérna, síðan þvottakar fjögur hérna, það bara vatn til að skola sápuefnin úr ullinni. Mm-hmm. Hitastýringarnar á vatninu og reynda vestmiðan öll, þetta allt tölvistýrt. Og virka kannski ótróver verðugt með það sem ég sagði ykkur áðan og hún var í 1963 mótili en þetta var sem sagt allt tölvuvætt árið 2004 þegar hún flutti hingað. Hérna hún full þeim og en hún rögg. Já. Það eru sem sagt vindur hérna, þetta nú bara eins og gamlu þvottavélunum og rullurnar hérna sem mm-hmm. voru í gamla daga. Mm-hmm. Maður, þetta taldi öflugra sem Já, heldur betur. Þú finnur það hún sem hún En maður finna lyktina? Já, já. Já, þetta alveg lúxus. Já, já. Það náttúrulega allt orðið dautt í henni, sko, þegar að búið að þvo hana og þurrka hana, þá er þetta bara orðið hérna, sko, öll óhreinindi og svo náttúrulega það alltaf einhverja pöttur í þessu. Já. Og svo fer þetta hvað, í þennan þurrkarna? Herðu, síðan þetta þurrkarinn okkar. Já. Hann skal ég segja, hann þrískiptur, það svona þrjá stóra trommur í honum. Hér hiti, sko, kemur. Já, við þurrkum ullina, það nú gaman að segja frá því að sumir sem haldaði fram að ull þóli ekki hita, það miskilningur við þurrkum hana hérna við svona frá 82 gráðum upp í 100 gráður. Hvað þetta að segja? Já. Og þólir hún það? Já. Hvert fer þetta núna? Heyrðu, þessi ull hún fer í áframhaldandi vinslu í Mosfellsbæ og hérna... Og hérna skal ég segja... Til úr henni band? Já, það er náttúrulega aðal vinsla ísteks á þeirri ull, allir ull sem að við framleiðum eða þvoðum hérna á innanlandsmarka. Uh-huh. Síðan eins og ég sagði þér áðan að þá náttúrulega hluti af ullinni eins og til dæmis mislítur annar flokkur, við flytum uh-huh. það út. Uh-huh. Svo finnst mér alltaf gaman að hugsa til þess að síðan verður verðmæta aukningin náttúrulega í Mosfellsbænum. En ég ætla aðal verðmæta aukningin í ull sé sem sagt í áframhaldandi framleiðslu eftir spunan í Mosfellsbænum. Mm-hmm. Þeir sem eru að búa til svona fína peysur eins og þú úti. Ó, takk. Ha. Já, það þá sem að verðmætin skapar. Já, það er mín skoðun. Mm-hmm. Ég hafi þó nokkuð mikið fyrir mér í því. Mm-hmm. En allt byrjar þetta hjá bændunum í sveitinni? Allt byrjar þetta hjá bændunum í sveitinni. Takk fyrir að sýna okkur versmiðuna og gangi ykkur vel. Mín var ánægjan.